Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, apa kabar semuanya? Semoga teman-teman diberikan kesehatan dan dilancarkan rezekinya ya. Bertemu lagi di channel kami Dokter Alam. Nah, di sini Dokter Alam mau membagikan tips herbal banget buat teman-teman untuk mengatasi penyakit batuk. Nah, penyakit batuk ya teman-teman, dengan ramuan herbal. Nah, yang pertama, apa manfaatnya dan juga bagaimana langkah-langkahnya. Namun jangan lupa teman-teman tekan tombol subscribe-nya dulu dan tekan tombol like-nya dan tombol loncengnya ya teman-teman, agar teman-teman mengetahui video-video terbaru dari Dokter Alam. Nah, saksikan video ini sampai selesai teman-teman. Yang pertama, Dokter Alam sudah menyediakan jeruk nipis yang sudah dibakar. Nah, ini teman-teman, jeruk nipis yang saya sudah dibakar. Terus setelah itu Dokter Alam menyiapkan kecap. Nah, bagaimana langkah-langkahnya? Yang pertama, kita peras jeruk nipisnya ke dalam gelas yang sudah saya sediakan. Nah, ini perasan dari jeruk nipis ya teman-teman. Nah, perasan jeruk nipis kita peras airnya. Kecapnya satu sendok saja, berhubung sendoknya lagi nggak ada ya teman-teman, jadi pakai tetesan, 3 tetesan aja. Nah, ini sudah jadi ramuan herbalnya ya teman-teman. Setelah dicampur merata air jeruk nipis sama kecapnya, lalu kita minum di pagi hari sebelum makan. Lakukan secara rutin, insya Allah batuk teman-teman akan hilang. Nah, dengan ramuan herbal ini, nah simpel sekali ya teman-teman, hanya dengan membakar jeruk nipis. Nah, terus kita peras jeruk nipisnya ke dalam gelas dan ditambahkan kecap. Cara mengatasi batuk teman-teman berdahak atau yang kering. Nah, sekian dari Dokter Alam. Terima kasih telah menonton video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.